Ungqongqotjhe wezepilo uDokotela uJoe Phaahla uthi nanyana sehle kancane isibalo sabantu abatheleleke nge-COVID-19 emvekeni ezidlulile kwezi, kodwana uthi umnyango wezepilo angekhe uphakamise ukuthi kwehliselwe inarha le esigabeni esiphasi godu. Bangaphezu kwe-2.5 million abantu abatheleleke nge-COVID-19 kanti bangaphezu kwe-76,000 ebabuleleko lengogwana engumabhubhisa solo komnyaka opheleleko. UPhaahla uthi inarha yekhethu le isesengozini ngehlandla lesithathu lobukhali bengogwana le. Uthi abantu kufanele bahlale bazitjhejile njalo. Has clearly reached the peak of its third wave and is currently on a continuous downward slope. But as we have seen in the first and the second wave, this is more like a relay race. As one province goes down in numbers, another province takes over. Zabobaba ukuthi bazihlolisele ngobunengi ukujovela i-COVID-19. Our female compatriots are leading in coming forward to be vaccinated, 60% of the women as against 40% of the men. So we again call upon us, our male counterparts, to come forward and register and be vaccinated. Isekela lomnqophisi zombelele lomnyango wezempilo uProfessor Nicholas Cripps uthi abantu kufanele bajove ukuthi ihlandla lesine lobukhali bengogwana le bungabi nomthelelo omkhulu. Bangaphezu kwe-7 million abantu abajovileko kanti abayi-4 million sebajove ngokupheleleko. UProfessor Crisp uthi amaSewula Afrika angekhe atlhayele lo mjovo eenyangeni ezimbili ezizakwezi. Kusenjalo umnyango wezempilo uthi banengi khulu abantu ababuza ngendaba yokubhubha ngobunengi kwabantu nabaqeda ukujova kuye namagulo abakhona ngemva kokujova. Usihlalo wekomiti yezokuphepha komjovo uProfessor Enlin Meyer uthi amaSewula Afrika akababikele nangabe bayagula ngemva kokujovela i-COVID-19. Uthi kukunje ikomiti le iphenya imibiko eminingi efikileko kiyo. Urhulumende uhlose ukujova abantu abahlangana kwe-70 ukuya ku-90% umnyaka lo.